Nesmekta ddurt iɛeddan ɣef ddunit akken tella am bu snat tewwura, kcem sya, ffeɣ sya. Talalit d ssebba n lefṛaḥ, lameɛna lmut mačči kifkif. Llan medden yugin ad xemmimen fell-as, lameɛna mmektimt-d lmital i d-iqqaren, wi s-inna ulac lmut, muqel lwaldin ma llan. Acu d tudert-nwen? Kunwi d iragun ibanen i cwiṭ n lweqt, dɣa xfan. Kunwi qqaren ass-agi neɣ azekka ad nruḥ ar temdint leflani, ad nesɛeddi dinna aseggas, ad neṭṭjar, ad nerbeḥ. Ur teɛlimem ara acu ara yeḍrun azekka? Akken i d-yeqqar lmital Leqbayel, ila uzekka, ila diɣen uẓekka. Ddunit-agi d laxert am sin izerman, wa deg ufus, wa deg ufus. Win ɣef i tɣefleḍ, ad k-iqqes. D tidet, ula yiwen deg-neɣ ur yessin acu ara as-d-yaweḍ azekka-nni, ama d ilemẓi, ama d amɣar. Deg tmurt n Leqbayel, ma yehlek, yemmut walbeɛḍ, akken ara t-iffeɣ ṛṛuḥ, ad ɛeddin wid iqqimen ɣur-s, ad s-cehden, ad s-qqnen allen-is, ad s-cudden aɣesmar, ad t-zlen. Imiren ad kkren syenna, ad ruḥen, ad ssufɣen lexbar i wat taddart, iwakken ara lɛan imdanen, ur iteffeɣ ḥedd ɣer lecɣel-is, alaxaṭer d tamḍelt. Mi nejmaɛen at taddart s ttufiq, ad ruḥen ad ferqen wid ara yawin timḍlin, ad ssufɣen zzwayel, ad ruḥen ɣer umkan deg llan iblaḍen, ad ɛebbin ɣef zzwayel-nsen tiblaḍin ara yuqmen uẓekka. Ma yella d wid iqqimen, ad awin igelzyam d lemṣaḥi, ad ruḥen ɣer umkan ara sen-mlen deg timeqbert imawlan n win immuten. Ad ɣzen deg-s aẓekka. Mi kfan aɣuzi uẓekka, ad t-bnun. Imiren ad as-anfen i uẓekka armi tehḍer-d tagnit deg ara meḍlen lmegget gar ṭṭhur d lɛaṣer. Tameddit n wass, mi yedden ccix ṭṭhur, ad d-asen ɣer lmegget, ad t-sirden s waman s ṣṣabun, ad as-selsen lekfen, imiren ad t-awin tagertilt neɣ taẓerbit, deg ara t-refden imdanen ma yeqreb ɣer timeqbert. Ma ulac, ad t-sersen ɣef uferrug iwumi ttuqamen ifassen iǧehden, iwakken ara t-refden ɣer tuyat-nsen rebɛa imdanen i ttembeddalen deg ubrid anerfud. Imiren ad zwiren ṭṭulba, skud leḥḥun qqaren lburda, qubala ɣer timeqbert. Ma yella d lɣaci nniḍen i ten-itebɛen deffir, dekkren cehden. Deg ugwiya n lmegget, mkul yiwen ittqellib ad yerfed amur-is deg lmegget, alaxaṭer qqaren d ttwab. Akkenni, arma wwḍen ɣer umkan deg-s ara ɣzen aẓekka, ad t-sersen. Ad ɛeddin ṭṭulba d lɣaci, ad uqmen d leṣfuf, ad ẓallen fell-as taẓallit n lmeggtin. Imiren ad t-refden, ad t-sersen deg uẓekka. Ad d-asen wid ibennun, ad s-rren timeḍlin. Skud xedmen annect-agi, imdanen ttcehhiden iwakken ad fekkren win immuten ɣef cchada, ur itettu ara iman-is, mi ara ibedd ɣur-s lmalik swal, ad t-isteqsi ɣef ddunit-is. Iwakken ur hedren ara imdanen deg tegnit-agi, ttɣawlen ɣef temḍelt n win iwwḍen sani ara naweḍ. Nnan-ak, win ilan d ṛṛuḥ ccaqi, 40 yum ur iṭixer ara fell-as Malik Swal, iwumi qqaren Ɛezrayen. Asmi iɛedda lweqt-agi, umbeɛd ad yekcem ɣer lǧehnama, armi d ass mi ara temɛaqeb, temḥseb ddunit. Imiren ad icfa deg-s Nnbi ɛlih uslam, ad yekcem lǧennet imi d ineslem. Ad tinim, acu ɣef i aɣ-theddreḍ ɣef lmut? Acu ɣef ur tezmireḍ ara ad aɣ-theddreḍ ɣef lefraḥ, ad nekkes lxiq cwiya, imi mazal-aɣ deg ddunit? Ad d-yas ɣur-neɣ akk lmut, lameɛna acu ɣef ara nḥebbir fell-as tura? I win yesɛan timerjiwt n tudert n dayem, lmut mačči d ssebba n lxuf d lḥazen, lameɛna d ssebba n lefraḥ. Deg Inǧil yettwakteb, i win iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-is, Lmasiḥ d tudert-is, lmut d rrbeḥ fell-as. Imken deg leɛmer ay teslam belli lmut d ssebba n rrbeḥ. Win iwumi ttwaɛfan-as ddnubat-is, yettraǧu s lefraḥ asmi ara yili ɣer Ssid-is i dayem, deg lǧennet, anida ulac imeṭṭawen, leɛtab d uqrac n tuɣmas. Yettwakteb, a lmut, anida uɣlab-im? A lmut, anida tella tisiqest-im? Tisiqest n lmut d ddnub. Acu ɣef medden ttagaden Ɛezrayen? Alaxaṭer ur asen-ikkes ara ddnub-nsen. Ssnen annect-agi, ulama ẓẓullen, uẓamen, ṣeddqen, kra deg-sen ruḥen ɣer lḥiǧ, ur sɛan ara tteḥqiq belli ttwaɛfan-asen ddnubat-nsen, ttagaden Ɛezrayen, ttagaden lǧehnama. Lameɛna, i win iqeblen leslak n Ṛebbi deg Sidna Ɛisa, ur yettagad ara s lḥisab, alaxaṭer ttwakksen-as ddnubat-is ayagi s lefdi n Sidna Ɛisa. Ittwakteb deg Inǧil, idammen n Sidna Ɛisa, Mmi-s n Ṛebbi, ṣfin-aɣ seg ddnub akk. Lmumen n Sidna Ɛisa izmer ad yini: "A lmut, anida tella tisiqest-im?" Tisiqest n lmut d ddnub, lameɛna lḥemdullah, imi i aɣ-d-ittak Ṛebbi aɣlab s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D netta i d-innan: "Win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, isɛa tudert n dayem, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert." Deg tmurt n Leqbayel, mi yuɣal akal i uẓekka, ad ruḥen imdanen mkul yiwen ɣer ccɣel-is. Qqimen ṭṭulba i d-yusan, ɣran, ẓullen fell-as. Ad asen-fken imawlan n win immuten idrimen. Ad rnun ad ferqen igellilen iṣurdiyen ɣef ṛṛuḥ n win immuten, ad asen-rnun diɣen ad asen-fken ṭṭɛam neɣ aɣrum d tazart, imiren ad uɣalen s axxam. Tameddit n wass, ad ruḥen at taddart ɣer amkan deg zellun ṣṣadiqa, ad awin aksum. Ass temḍelt, d aḥbib neɣ d aɛdaw, imawlan n ttewfiq ttekkan deg ṣṣadiqa n win immuten. Yiwen ur iṭṭixer, ur ireggel seg temḍelt ara yilin deg taddart. Aqcic ameẓyan ur ɛad nuẓam, ur tettili wara fell-as ṣṣadiqa. Nukni iḥemmlen Sidna Ɛisa, ur neẓẓal ara ɣef lmeggtin, ur nzellu, ur nettseddiq fell-asen. Acuɣef? Alaxaṭer numen belli timezliwt tettunefk-d ayagi i ddnub n lmegget-nni, s lefdi n Sidna Ɛisa. Win immuten iruḥ si ddunit-agi. Win islan i lexbar n leslak s Sidna Ɛisa, ur yumin ara, ɣef uqerruy-is ara yeɣli leɛqub n Ṛebbi, imi yesla, lameɛna ur t-iqbel ara. Mi yemmut, ifut lḥal fell-as. Ma d win ilan d lmumen n Sidna Ɛisa, itteklen ɣef lefdi-ines i ddnub n wat ddunit, ulac ayen ara yuggad, alaxaṭer ad ibedd zdat Ṛebbi mebla ddnub, mačči s lḥeqq-is, lameɛna s lḥeqq i d-ikkan sɣur Ṛebbi s laman deg Ɛisa Lmasiḥ, izimer Ṛebbi i itekksen ddnub mkul win i t-iqeblen, ama d aṛumi, ama d aqbayli, ama d yiwen n leǧnas nniḍen n ddunit. Alaxaṭer Ṛebbi iḥemmel ddunit, armi d-yefka Mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Lmumnin n Sidna Ɛisa ttrajun ḥaggu n lmeggtin asmi ara d-yuɣal Ssid-nsen. Ḥessiset i wayen yettwaketben. Sidna Ɛisa s yiman-is ad iṣubb seg igenni s lɛayaḍ, s ṣṣut n lmelk ameqqran, s lbuq n Ṛebbi. Dɣa tazwara ad d-ḥyun lmeggtin deg Lmasiḥ. Ubeɛd, nukni s lḥagtin ilan d lmumnin ara yeqqimen, ad nettwarfed akk s tdukli yid-sen ɣef usigna, ad nmager Ssid di lehwa, akka agni ad nili dayem yid-s. A leḥbab, ma tessnem s wayen ay teslam iḍ-agi, diɣen s nnubat nniḍen lexbar n lxir, belli ad ilin akk leḥwayeǧ-agi, ilaq ad theggim iman-nwen. Ur nessin ara acu ara d-yawi azekka fell-aɣ. Ass-agi d ass n leslak, ass-agi d ass imeqbulen. Ittwakteb, mi qqaren medden lehna u lɛafya, imiren deg teswiɛt ad ten-thaz texṣart am lewjaɛ n tarrawt i d-ittawḍen ɣer tmeṭṭut ilan s tadist, dɣa ur mennɛen ara. Sidna Sliman deg Lemtul iqqar: "Ur ssemɣar ara iman-ik deg wass uzekka, alaxaṭer ur teẓriḍ ara acu ara d-yarew wass." Yella yiwen ilemẓi yesɛan ṭerṭara, itteddu fell-as am lebraq, lameɛna yiwen wass ilḥeq-it yiwen ukamyun deg ubrid, tneqlab-d ṭerṭara n uqcic-nni, netta yemmut bihenfi. Meskin, yesɛa kan 18 n sna deg leɛmer-is, yerna mačči d netta i iḍelmen. Lameɛna, di teswiɛt, ɣef lweqt ɣef ur ibni wara, yufa iman-is zdat Ṛebbi. Aqcic-nni mačči d amcum, lameɛna akken i yella lḥal s waṭas deg-neɣ, iḥemmel ad itbeɛ ṛṛay-is, yumen s Ṛebbi, lameɛna imi ur ixdem ara cceṛ, ur ittskiddib, ur ittawker, iḥseb iman-is ur t-yuɣ wara. Ṛebbi yessefhem-aɣ n wawal-is belli ula yiwen ur izmir ad itbeɛ abrid-is akken i s-iɛjeb. Ittwakteb ila ubrid iṭṭehren d luqama i bunadem, lameɛna issufeɣ ɣer lmut. Acu i yenfeɛ i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Ṛebbi yessefhem-aɣ imdanen ad mmten ala yiwen ubrid, deffir wayagi ila lḥisab. Yessefhem-aɣ diɣen akken Lmasiḥ ittwaqeddem ila yiwen ubrid ad yerfed ddnubat n waṭas medden, ad iban abrid wis sin i wid i t-ittrajun i leslak. Ɛni Sidna Ɛisa yusa-d ad yawi ddnub n kra n medden kan? Mačči medden akk? Ibɣa ad ikkes ddnubat n medden akk. Lameɛna ar ass-agi, llan medden am kunwi, yugin leslak-agi s lefdi n Sidna Ɛisa. Ay lmut, anida tella tisiqest-im? Tisiqest n lmut d ddnub. Kunwi ḥsisen iḍ-agi, ma tugadem lmut, iban mazal ur awen-ttwakksen ara ddnubat-nwen. Amek ara tmenɛem ma tɣeflem ɣef leslak ameqqran am agi? Ulac lmenɛa nniḍen. Sidna Ɛisa yenna-d, "Nekkini d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i." A leḥbab, ila azekka, ila diɣen aẓekka.